Pini Aruchi Clonify Cricket Homani, Karbi Anglong District Commissioner Srimati Madhumita Bhagawati, ACS Pen Journalists Association for Assam, JAFA, Karbi Anglong District Committee Aphan, Kachu Hapona Teng Pen Pini, DCSI Hem, Di Prolong Kachetong Dam. Lason Sikidam Tang Aruchi Clonify Kepani, Langper Constituency Arlopen, Kipa Pidun Hupa Havar, Kludung LP School along. JAFA KADC Lapen, District Health Society, Karbi Anglong Tumpen, Arnisia Pharman, Free Medical Health Camp Padoponlo. Laso Birta Karbi Anglong District Commissioner ta Birta Longsi, JAFA KADC Tumaphan, Nang Paponlo. Nang Kipapona Teng Pensi, Pini, JAFA KADC Tumpen Chetong Damlo. JAFA KADC Bidisar Kirirong Hangpen, DC, Srimati, Madhumati Bhagawati, ACS Aphan, Man Kido Karbia Puhopen, Archoponlo. Lason Taksi, JAFA KADC Meipu, Sam Pribe, Pen Sitame, Man Kido Karbia Pipensi, Archoponlo. Archopondera P, JAFA Karbi Anglong District Committee Pen, Kidukela, Araratuma Parman, Lapuson, Asai Kiklem Pipon Tekapot, Karbi Anglong District Commissioner Pen, Kachuru, Padoponlo. Napenlon Kivang Jivu Sikachiklo, Angbong, Romongve Development Block, Samilangso Development Block, Nilit Development Block Arlusitame, Lapusona Site Kiklem Pontujia Panta, DC Pen, JAFA KADC Pan Kachuniri Padoponlo. Anparta DC Amitha Amatsi, Nang Chirap Chitudunpo, Lapen Health Camp Ki Padodam, Ahuta, Adimalong, Nang Chidun Popusi, Lamchak, Nang Chipidunlo. Anparta Free Medical Health Camp Tangder Pilote, Puthot NASA, Muk Bharat Abhiyan Awareness Program Ajay Mix Tame, Nang Chirap Chitudun Thapusi, JAFA Song Aphan, DC Pen Kachuniri Padopontu. DC Pen Kachuniri Ponateng Pen, JAFA KADC Tum Sitame, Sayang Deng Kido Analong Sitame, Puthot, Kiklem Kidam Ponja Panta, Chisik Chidang Ponpo, Lapen Sayang Deng Kipachun Ponlong Pamija Panta, Lamchak Chipi Ponlo.